I send my greetings from Malaysia to each and every one of you. I came here 6 years ago. And I am happy to be back here again. First of all, I would like to thank God, our Father, for bringing me here and to see all of you. It is an honor for me to come before you to speak the word of God to you. I would like to start by asking a question. How many of you have a handphone? Raise your hand. How many of you do not have a Bible? That's a lot of you who do not own a Bible. I heard a brother who was before me speaking about the last day. Speaking about the judgment. Speaking about going to heaven. How can we know the word of God if we do not have a copy of the Bible? Jesus once said, He who is my mother, my brother, and my sister are those who does the will of my Father. I would like to encourage every one of you to get a copy of your own Bible. I understand it is difficult to get a copy of Bible of your own. Because it is expensive. But may I encourage you that you save some money each day. Until the day you can own your own Bible. That would be your best investment in your life. Because the benefit, the reward is out of this world. If you and I want to go to heaven, we must read and understand God's word. This is the only way. If you do not have this, how are you and I are going to heaven? How do we know what pleased God? How do we know how to avoid displeasing God? So I'd like to encourage you to save some money. And buy a copy of Bible of your own. Do not wait for someone to give you a copy of the Bible. He who seeks, he will find. So seek God, seek to own a copy of the Bible. Okay, today my topic, it's not about the Bible.
Lero phunziro langa silonena za Bible ayi. My topic today is a question that I would like to ask you. Mutu wa phunziro lathu lero ndoti ndifunso limene ndifuna ndikufunse inuyo. Have you been baptized? Kodi munabatizidwa? John 3:16. Go ahead. John chapter 3 verse 16. It is the most popular verse in the world. Ndi verse imene ikuzivika kwambiri pa dziko lapansi. Can someone read that in your own language? Wina awerenge muchichewa. Yohane chapter 3 verse 16. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapasa mwana wake wobadwa yekha, kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. 17. Pakuti This is man's most favorite verse in the Bible. Ndipo ili ndi verse imene anthu amalikonda kwambiri mu Bible. But Koma there is a verse that is the most challenging in the world. Koma liliponso verse lina limene ndilo lofunikira kwambiri limene limatipasa maganizo kwambiri. It is in Mark chapter 16 verse 16. Ndi Marko chapter 16 verse ya 16. Can someone read that? Wina awerenge. verse 16. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. 17. So, the question that I would like to ask is, have you been baptized? Choncho funso limene ndikufunsa ndiloti kodi munabatizidwa? He who believes and is baptized shall be saved. Iye amene akhulupirira ndipo abatizidwa adzapulumutsidwa. So is baptism important? Choncho kodi ubatizo ngofunikira? Where did baptism come from? Nanga ubatizo unachokera kuti? Baptism did not appear in the Old Testament. Ubatizo sukuonekeramo mu chipangano chakale. Baptism came from John. Ubatizo unabwera ndi Yohane. I would like you to turn to John chapter 1 verse 25. Ndipo ndifuna kuti tikawerenge Yohane chapter 1 verse ya 25. Tawerenga. Someone read that? Yohane chapter 1 verse 25. Ndipo anamufunsa iye nati kwa iye, koma ubatiza bwanji ngati suli Khristu, kapena Eliya, kapena mneneriyo? 26. Now read verse 33. Werenganiso verse ya 33. Ndipo sindinamuziwa iye, koma wonditumayo kuzabatiza ndi madzi, iyeyu ananena ndi ine, amene uzaona mzimu asikira nakhala pa iye, yemweyu ndiye wakubatiza ndi mzimu woyera. 34. So from these verses, it is very clear that God commanded baptism. Kuchokera pa mavesi amenewa ndizomvekeratu mvemveve kuti Mulungu analamulira ubatizo. Jesus then continued with greater number. Ndipo Khristu anapitiriza ndi nkhani imeneyo. Let's read John chapter 4 verse 1. Tiwerenge Yohane chapter 4 verse yake ya 1. Chifukwa chake pamene Ambuye anadziwa kuti Afarisi adamva kuti Yesu anayesa anthu ophunzira nawabatiza koposa Yohane. Verse 2. Angakhale verse 2? No, just verse 1. Verse 1. Okay. Now, if baptism is not important, why had Jesus done it with greater number? Ngati ubatizo sunali wofunikira, nchifukwa chani Yesu anabatiza anthu ambiri? So I'd like to ask a question. Have you been baptized? Ndikubwerezaso funso lija. Kodi munabatizidwa? Then maybe some of you may ask me, which one? Wina ata undifunsa kuti kodi ubatizo wake uti? Because in Hebrew chapter 6 verse 2, the writer said there are a doctrine of baptisms, many baptisms. Chifukwa mwa Heberimo wolemba unena kuti muli maubatizo angapo ambiri. So you can ask which one, which of the baptism that the Bible is talking about. Ndiye muta ufunsa kuti kodi Bible kunena za ubatizo wake utiwo. I'd like to let you know that there are 8 types of baptism in the Bible.
ndifuna ndikakuwuzeni kuti m'Bible muli maubatizo okwanira 8. In Matthew chapter 3 verse 11, there are already 3. Mu Matthew chapter 3 verse 11 alipo kale okwanira maubatizo 3. Can someone read that? Wina awerenge. Matthew chapter 3 verse 11. Inetu ndikubatizani verse 11 owerenga verse 11. Inetu ndikubatizani inu ndi madzi kuloza kukutembenuka mtima. Koma iye wakuza pambuyo panga ali wakundiposa mphamvu, amene sindiyenera kunyamula sapato zake. Iyeyu adzakubatizani inu ndi Mzimu Woyera ndi moto. 12. Yeah, there is these 3 baptism: water baptism, Holy Spirit baptism, and fire baptism. Pali maubatizo 3 awa: ubatizo wa Mzimu Woyera, ubatizo wa moto ndi wa Mzimu Woyera. So when I ask you, have you been baptized? Is it fire baptism? Ndipo ndikafunsa kuti munabatizidwa, kodi munabatizidwa ndi ubatizo wa moto? It is not. Isumenewo. There are 5 other baptisms that the Bible talks about. Palinso maubatizo ena 5 umene Bible limakamba apo za iwo. But I will only give you the verses. Perhaps we can go back and read these verses. Ndingokupasani chabe mavesi kuti mwina mukawerenge mukasanthule noka pamenepo. There is this Moses baptism. Pali ubatizo wa Mose. 1 Corinthians chapter 10 verse 2. 1 Korinto chapter 10 verse yake ya 2. There is this John's baptism. Pali ubatizo wa Yohani. Acts chapter 19 1 to 5. Machitidwe chapter 19 verse ya 1 mpaka na 5. And there is this Jesus baptism. Pali ubatizo wa Yesu. Matthew chapter 20 22 to 23. Chapter 20 cha Mateo 22 mpaka na 23. This talks about the suffering of Jesus Christ. Uzumanena za kuzunzika kwa Yesu Kristo. There is also this false baptism in 1 Corinthians 15 verse 29. Paliso ubatizo onama umene uli mwa Korintomo. That's baptism for the dead. Pali ubatizo wa anthu akufa. So there are 8 baptisms mentioned in the New Testament. Pali maubatizo 8 amene akutchulidwa mu pangano chatsopano. So you may ask me, Brother Stephen, which one that you are talking about? Muta undifunsa, mbale Stephen, kodi munena ubatizo wake uti? I like to put to you that it is a water baptism that the Bible talks about. Ndifuna ndikusimikizeni kuti ndi ubatizo wa madzi umene Bible likutchulapo. So right now I'm going to ask you, have you been baptized with water? Ndifuna ndibwerezenso kuti kodi munabatizidwa madzi? Then again you might ask me, which one? Koma ndiye mufunsanso kuti ubatizo wake utiwo. Because there are some baptism they use sprinkling. Chifukwa pali ubatizo wina amangowaza madzi pa moto. Some use pouring. Ena amangomuthira madzi pa motonso. Some use dipping or immersion. Koma ena amamiza kapena kumulowesa munthu madzi. So these are 3 different forms of baptism. Awa ndi magawo atatu au mitundu itatu ya ubatizo. But only one is valid. Koma ndi umodzi wokha umene uli waphindu wofunikira wa ntchito yake. I would like you to turn to Ephesians chapter 4 verse 4 to verse 6. And can someone read that please? Ndifuna musegule Efeso chapter 4 verse 4 to verse 6. Verse 4 mpaka na verse 6. Efeso chapter 4 verse number 4. Thupi limodzi ndi mzimu mmodzi, monganso anakuyitanani mu chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu. Verse 5. Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Verse 6. Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa onse, ndi mwa onse ndi mkati mwa zonse. Verse 7. There is only one God, one Lord, one Holy Spirit. Pali Mulungu mmodzi yekha, Ambuye mmodzi ndi Mzimu Woyera umodzi. There is also one body, which is the church. Palinso thupi limodzi umene uli mpingo. There is also one faith, which is the faith in Jesus Christ. Palinso chikhulupiriro chimodzi chimene chili chikhulupiriro mwa Ambuye wathu Yesu Kristo. There is also one hope, that is a hope to go to heaven. Palinso chiyembekezo chimodzi chimene chili chiyembekezo chopita kumwamba. And there is also one baptism.
palinso ubatizo umodzi. This is written, the book of Ephesians is written very early in the church history. Buku la Efeso linalembedwa kuyambirira ndithu kwambiri ya mpingo. What it means is at that time there was already one type of baptism. Chimene chikutanthauza kuti kufikira pa nthawi ija ndi kuti panali kale ubatizo umodzi. So which one? Sprinkling, pouring, or immersion? Ndiye ndi utiwo kodi waza madzi pamutu womkutulira kapena wolowa madzi. The baptism using sprinkling and pouring came very much later, a few hundred years later. Maubatizo waza madzi pamphumi kapena kutulira madzi anabwera mochedwa kwambiri patapita mwina zaka 100. Since the first century, it is immersion in the water. Koma poyambira pa Chikristu unali ubatizo wa madzi. I'd like you to turn to Leviticus now. This is the Old Testament, Leviticus chapter 14. Tiye tupite ku Levitico chapter 14. Verse 15 to verse 16. Verse ya 14 paka na 16. Levitical chapter 14 verse number 15. Ndipo wansembe atengeko muyeso wa mafuta nawathire pa chikhatho cha dzanja lake lamanzere la iye mwini. 16. Ndipo wansembe avike chala chake cha dzanja lake lamanja cha iye mwini mafuta ali mdzanja lake lamanzere nawaze mafuta kasanu ndi kawiri ndi chala chake pamaso pa Yehova. 17. Note the three action that the high priest did. Taonani zimene wamkulu wansembe amachita zinthu zitatu. On his right hand he have a log or a bottle of oil. Mwanja wake wakumanja alili botolo la mafuta. He pour into his left palm. Nawapungulira mu mkono wake wakumanzere. The word pour mawu oti kupungula in Greek is kio. Mu Chigiriki ndi kio. Then he dipped his right finger into the palm. Ndipo anatenga chala chake chakumanja ndi kumiza mafutamo. That dip is baptizo. Liulo kumiza ndiye kubatizako. Then with that finger he sprinkled. Ndipo ndi chala chimene anachivika m'mafuta muja anayamba kuwazira anthu ena. So the sprinkle in Greek is rentizo. Ndipo akunena kuti mu Chigiriki kuwazako ndi rentizo. So there are three different actions that the high priest did. Zitatu zimene wamkulu wansembe anali kuchita. The New Testament baptism used the word baptizo. Mu chipangano chatsopano liwu ntchito ubatizo liula baptizo umene kuli kumiza. Not sprinkling. Osati kuwaza pa nkhumi. Not pouring. Osati kumkhutulira munthu madzi. So the right form, the one baptism, is the immersion. Choncho ubatizo woyenera umodzi ndiwo kumiza. There are many religious entities in this world today that use sprinkling and pouring. Pali zipembedzo zambiri mu dziko lapansi zimene zikugwiritsa ntchito zowaza kapena zowakhutulira anthu madzi. They are not following the Bible way of baptism. Sakusatira Bible imene ikunena za nkhani ya ubatizo. The one baptism that we just read in Ephesians chapter 4 is immersion. Ubatizo umodzi woyenera umene tangowerenga mu Efeso chapter 4 ndiko kumiza. So let me ask you again. Ndetiye ndifunse niso. Have you been baptized with water in immersion? Kodi munabatizidwa ndi madzi ndi kumizidwa? We got to do it the right way. Tiwena kuchita zinthu moyenera. Because there's only one baptism. Chifukwa pali ubatizo umodzi wokha. If we don't do it the right way, it is not God's way. It is not Jesus' way. Ngati siti kupanga moyenera sikuti ndiye tikupanga za mmene Khristu afunira kapena Mulungu afunira ayi. There are some who practice infant baptism.
alipo ena amene amapanga ubatizo wa ana. Will that please God? Kodi chimene chingamusangalatse Mulungu? I see that there are many young babies or young children here. Is it okay for us to sprinkle and baptize them this way? Ndaonapo kuti pali ana ambiri achepera ambiri. Kodi ndizosangalatsa kuti tikati kuwabatiza kungowawazira madzi ndizovomerezeka? And there are also some who are so sick that they lie on the bed, they could not get out. So they pour water on him or her on the bed. Is that the right way? Aliponso ena amene ali odwala kwambiri odwalika ali chigonere. Amene kuti mwina atakungowatira madzi kapena kuwawaza madzi. Kodi ndizovomerezeka ndizoyenera? These are man's wisdom, which is not God's way. Awa ndi maganizo a anthu si maganizo a Mulungu kachitidwe ka Mulungu ka ubatizo. And we have to be very careful with this. Tiyenera khala anthu osamalisa osamala ndithu. In the first century, the pattern given by Jesus is immersion. Poyambirira poyamba kwa mpingo dongosolo limene linaperekedwa ndi Khristu la ubatizo nkumiza. And it is his way that he wants the people to become into him and to be added into his body, his church. Ninjira yake omwe imene Khristu afuna kuti anthu aonjezeke kubwera ku mpingo wake kozera mubatizo womiza. Okay, right now I would like you to turn to Hebrew chapter 5 verse 9. Tipite kwa Hebere chapter 5 verse yake ya 9. Can someone read that please? Wina awerenge ndithu. Hebrew chapter 5 verse number 9. Ndipo pamene anakonzeka waphumphu anakhala kwa onse akumvera iye chifukwa cha chipulumutso chosatha. Verse 10. Jesus is the author of salvation. Yesu ndiye mwini wake. If he is the author of the salvation, he has the term and condition that we must follow. Iye pokhala mwini wake ndiye kuti ali ndi malamulo ndi dongosolo limene tiyenera kusatira ifeyo. Has Jesus given us any instruction as to how to be saved? Kodi Yesu watipasa malangizo mmene tingathe kupulumutsidwa? Yes, he has. Ndithu watipasa ndithu inde. This is what he said in John chapter 5 verse 24. Izi ndi zimene ananena mu Yohane chapter 5 verse 24. Can someone read that? Tatiwerengerani. Yohane chapter 5 verse number 24. Indetu ndinena kwa inu kuti iye wakumva mawu anga ndikukhulupirira iye amene anandituma ine ali nawo moyo wosatha ndipo salowa mukuweruza koma wachokera ku imfa nalowa m'moyo. 25. Jesus said that he must hear him so that you be saved. Yesu ananena kuti mwina kumvera iyeyo kuti mukathe kupulumutsidwa. Not Muhammad. Osati Muhammad. Not Gautama Buddha. Osati amabudawa. Not any others religious leaders or head or founder. Osati ena onse amene anayambisa zipembedzo zina zosiyana-siyanazi. We must hear Jesus Christ. Tiyenera kumvera Ambuye wathu Yesu Khristu. And Jesus also further said this in John chapter 6 verse 47. Ndipo Ambuye Yesu anapitirizanso mu Yohane chapter 6 verse yake 47 motere. Can someone read that? Tawerengani. Indetu ndinena ndi inu iye wokhulupirira ali nawo moyo wosatha. 48. So you must believe in Jesus Christ. Mwena kukhulupirira mwa Yesu Khristu. Not believe in Muhammad. Osakhulupirira mwa Muhammad. Not any other religious founder. Osati mwa wina aliyense amene anayambisa chipembedzo. But you must believe Jesus Christ. Koma mukhulupirire Ambuye wathu Yesu Khristu. Only then will we be saved. Ndipo kapokhapo pamene tingathe ife kupulumutsidwa. Is there anything else that Jesus has instructed us? Kodi pali chiliponso china chimene Ambuye Yesu anatiwuza kuti tisatire? Yes, he has. Inde zilipo. Now turn to Luke chapter 13 verse 3. Tisegule Luka chapter 13 verse yake 3. Can you read please? Tawerengani. Luka chapter 13 verse number 3. Ndinena kwa inu
iye ayitu. Koma ngati inu simutembenuka mtima, mudzaonongeka nonse momwemo. Verse 4. Jesus said that we must repent. Yesu ananena kuti tiyenera kutembenuka mtima. Repent means turn about. Kutembenuka kutanthauza kuti kutembenuka kuyang'ana kwina. We used to steal. Ngati tinali akuba. Jesus says steal no more. Kuti osabanso. We used to tell lies. Ngati tinali onama. Jesus said tell lies no more. Yesu akuti osanenanso maboza. This is repentance. Uku ndiye kulapa kutembenuka. Our old lives have to be changed. Umoyo wathu wakale uyenera kusindidwa. And we must follow the new life that is in New Testament. Tiyenera kusatira moyo watsopano umene mu chipangano chatsopano. Perhaps I would like you to go back and read Romans chapter 12 verse 1 and verse 2. Mwina ndikufuna kuti mutabwera kwa Roma chapter 12 tikuti tiwerenge verse 1 mpaka na 2. So Jesus said we must hear him. Yesu ananena kuti timvere iye. We must believe in him. Tiyenera kukhulupirira mwa iye. We must repent of our past sin. Tiyenera kusintha machimo athu akale nkusiya. Is there anything else? Kodi chiliponso china? Yes, there is. Inde chilipo ndithu. Now I would like you to turn to Matthew chapter 10 verse 32. Choncho tiyendi tisegule Matthew chapter 10 verse yake ya 32. Can someone read that please? Tawerengani chonde. Verse 32. Chifukwa chake Yesu amene adzavomereza ine pamaso pa anthu, inenso ndidzamvomereza iye pamaso pa Atate wanga wakumwamba. 33. Jesus says we must confess before mankind that he is the Son of God. Yesu akunena kuti tiyenera kuvomereza pamaso pa anthu kuti iye ndi mwana wa Mulungu. We should not be ashamed to call Jesus the Son of God or our Lord. Tisachite manyazi kumutchula Yesu kuti ndi mwana wa Mulungu kapena ndi Ambuye wathu. We should not be ashamed of being called Christian. Tisachite manyazi kuti atutchulidwe ndife okhulupirira Khristu. We ought to be proud by telling the others of our friends that I am a Christian. Tiyenera kukhala anthu onyadira kuwauza anthu ena ake kuti ndine Mkhristu. Because Jesus also said, if you are ashamed of calling him the Son of God, he would also be ashamed of you before the Father. Chifukwa Yesuso ananena kuti ngati muchititsira manyazi mundikana pamaso pa anthu, inenso ndikakukanani pamaso pa Atate wanga. So we must confess Jesus as the Son of God. Choncho tiyenera kuvomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Last but not the least important. Komaliza koma sikuti ndichopanda phindu kwenikweni ayi, ndichaphindu ndithu. And that is what Jesus said in Matthew chapter 28 verse 19 and 20. Ndi chimene Ambuye Yesu ananena mu chapter 28 cha Mateyu verse 19 mpaka na 20. Can someone read that please? Tawerengani ndithu. Chifukwa chake mukani, phunzitsani anthu a mitundu yonse, ndi kuwabatiza iwo mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu. Ndipo onani, ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Jesus himself said, Ambuye Yesu mwini wake anatero. be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ananena kuti mubatizidwe mdzina la Atate la Mwana ndi la Mzimu Woyera. These 5. Zinthu zisanozi. Jesus' instruction. Ndi lamulo imene anapereka Ambuye Yesu. And when we are baptized, we are added into his church. Ndipo tikabatizidwa timaonjezeredwa ku mpingo wake. Then you may ask me, what church? Which church? There are so many churches around. Mwina mutha kundifunsa kuti mpingo wake uti chifukwa kuli mipingo ambiri pa dziko lapansi pano. Let me ask you, in the first century, how many church or churches were there? Mwina ndikufunse ndikuyambira kunali mipingo ingati poyambirirapo? Were there Lutheran church? Kodi mpingo wa Chilutheri unaliko? Were there Catholic church? Kodi mpingo wa Chikatolika unaliko? Were there the Church of England? Kodi unaliko mpingo wa ku England? Were there? How many churches you want to care? So which one? Chabwino analiko mpingo wonse ni mpingo wake uti? So which church did Jesus
at those Christians in the first century? nanga poyambirapo ndi mpingo wake uti amene Ambuye Yesu anawonjezera kwa anthu amene anabatizidwa aja. The Lord or Jesus added them into his church, the church of Christ. Ambuye Khristu anawonjezera anthu aja ku mpingo wake, mpingo wa Khristu. Church of Christ began in the first century. Mpingo wa Khristu unayambira kwenikweni mchiyambi cha mgonezi umenewo. The Lutheran Church, Mpingo wa Lutheran, the Church of England, mpingo wa CCP wa ku England wo, and other churches ndi mpingo ina yonse all began about 500 years ago. zonse zinayamba patapita zaka 500 mpingo wa Khristu ayamba kale. They were not around during Jesus' time. Pamene Ambuye Yesu Khristu alipo mpingo imene kunalibe. These churches came after 1,500 years after Jesus died. Mipingo ina yonse inabwera patapita zaka 1500 ata Ambuye Yesu atamwalira kale. So when Jesus added them into a church, can he add them into a church that has not existed yet? Ndipo ngati Ambuye amawonjezera anthu ku mpingo, angawonjezere bwanji kwa mpingo imene kunalibe pa nthawiyo? It just cannot be. That's why there's only one church. Izi zingachitike chifukwa chake tikuona kuti pali mpingo umodzi wokha. And that is the church that belongs to Jesus Christ. Ndipo ndi mpingo umene wa mwini wake Yesu Khristu. Okay, now that you are in the church, So pano poti muli mu mpingo wake wa Khristu, is there anything else that you need to do? kodi chilipo china chimene mwina akupanganso kuchita? Yes, we need to be faithful. Inde tiyenda khala anthu okhulupirika. Faithful till death. Kukhulupirika mpaka na imfa. Revelation chapter 2 verse 10. Chivumbulutso chapter 2 verse yake ya 10. Can someone read that please? Tatiwerengera ndithu. Chivumbulutso chapter 2 mu verse number 10. Usaope zimene uti uzamve kuwawa, taona mdierekezi azaponya ena a inu mnyumba ya ndende kuti mukayesedwe, ndipo muzakhala nacho chisauso masiku 10. Khala okhulupirika kufikira imfa, ndipo ndizakupasa iwe kolona wa moyo. Verse 11. Again, this is what Jesus said. Akunenanso Ambuye Yesu kachiwirinso. Be faithful unto death, and I will give you the crown of life. Mukhale okhulupirika kufikira imfa, ndipo ndizakupasani kolona wa moyo. Until that time we die, Kufikira nthawi imene kuti tamwalira, we will face a lot of challenges. tisanamwali kufika pano tikuzakumana ndi migwingwirima yambiri yosiyanasiyana. Some of you will face temptation. Ena inu muzakumana ndi mayesero. Some of you will face trial. Ena muzafufusidwa ndi mayesero osiyanasiyanaso. Some of you will face persecution. Ena muzazunzidwa. And because of your faith, you will lose something. You will suffer something. Chifukwa cha chikhulupiriro chanu muzataya zina ndi kuvutika chifukwa cha chikhulupiriro chanu. Shall we leave the faith because we suffer persecution or trials? Kodi tiyena kusiya chikhulupiriro chathu chifukwa takumana ndi mayesero osiyanasiyana ndi kuyesedwa kosiyanasiyana? Let's listen to what Jesus said. Tiyeni timvesere zimene Ambuye Yesu ananena. Turn to Matthew chapter 10, verse 22. Tiyeni tione ku Matthew chapter 10 verse yake ya 22. Ndipo azada inu anthu onse chifukwa cha zina langa, koma iye wakupirira kufikira chimaliziro, iyeyu adzapulumutsidwa. Jesus said that we must endure. Ambuye Yesu akunena kuti tiyeni tipirire. Jesus did not say that he will remove all our trouble, all the persecution. Sananena kuti Ambuye kuti azachosa mayesero onse ndi kuzunzidwa konseko ayi. But in the face of persecution and problem, we must endure. Pamene tikumana ndi mayesero ndi kuzunzidwako tiyeni akhala opirira. Endure to the end. Kupirira mpaka na kumapeto. Only then will we go to heaven. Ndipo kapo pamene sopano tikapita kumwamba. And heaven awaits for us to be there. Ndipo miyamba yakumwamba ikutidikira khale komweko. God has prepared a place of rest for us. Mulungu atikonzera malo a mpumulo ifeyo. There is no pain. Kulibe kupweteka kumeneko. There is no tears.
kukhesa misozi kumeneko. There is no suffering. Kulibe kuzunzika kumeneko. And there is no sin. Ndipo kumeneko uchimonso kulibe. So if you are subject to this invitation of our Lord Jesus Christ, ndipo ngati mulokhuzidwa ndi kuyitanidwa kwa athu Ambuye Yesu Khristu, I would like you to come forward ndipo ndifuna kuti mubwere kusogolo and respond to Jesus' invitation by hearing, pamene mukumva kuyitana kwa Yesu, pakumva, by believing in Him, pakukhulupirira mwa Iyeyo, by repent of your past sin, pakulapa machimo athu ambuyo, by confessing Jesus is the Son of God before every one of us, pakuvomereza kuti Ambuye athu Yesu Khristu ndi Ambuye pamaso pa anthu onse, and be baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit for the forgiveness of sin. ndikuti tikabatizidwe muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu kuloza kuchikhululukiro cha machimo athu. Don't wait one more day. Osadikiranso kuti mwina siku linayi. Your life and your soul is very precious in God. Wanu ndi mzimu wanu ndi wofunikira kwambiri pamaso pa Mulungu. God would like you to do it now. Afuna mutapanga ichipompano pano pasopano. If you are subject to the invitation, please come forward, and the brethren here would help you. Ngati mwakhuzidwa ndi kuyitanidwa kumeneko, bwerani kusogolo, abale kusogolo kuno akuthandizirani. If you have any question on this, Solina pankhani, please, we would be glad to help you to answer this question on baptism. tikhaosanga kundiwo konzeka kuti tiyankhe funso lanu lokhuza ndi ubatizo. Thank you very much for listening, and may God bless each and every one of you. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera kwanu, ndipo Mulungu adalitse wina aliyense wa inu.